Árið 2010. Þetta rafmögnuð spenna. Já. Alveg eins og í fyrra, síðasta þjóðinu. Ég og Peter Fenner fögnum þessu ákaft og það gerir aðrir líka. Það allt brjálað í salnum. Öllum létt. Sjáum við þetta. Árið 2011. En ó, þá finn ég ró. Nú kem ég heim. Því að lífið aftur heim. Mér leið alltaf vel. En kannski um leið fann ég hvað ég saknaði þess mikið. Það sem að. Alltaf gaman að vinna þetta. En Þetta var líka mikið sorgaferli fyrir alla. Bara svona, vá, ok. Vist, var það hann síðasta verk að senda okkur út í Düsseldorf félagana og hérna fara áfram með þetta. Vist, það var það sem var eftir huga hjá mér allavega. Sko. Þetta er náttúrulega músíkverkefni. Þetta er líka svona sáluhjálpað verkefni fyrir stóran hóp. Þetta er svo sett lag bara það hvað lífið getur verið stutt og við eigum ekki að eyða því bara vitlisum, bara eyða því með okkar nánustu og heima og bara að því við vitum ekki hvað koma skal. Við erum svona bara að njóta lífsins meðan það hægt. Árið 2012. Og seinna þegar sólin vaknar sameinast og ný. Þar sáli tvær sem áður skildu, ástin verður því. Hún grjóthörð, við vorum í, fyrra daga vorum við hérna mínus, ég veit ekki, 5 gráðum með eitthvað og snjókomu og roki og hún var bara berleggið að spila fiðluna í einhverju, það upp á jökli. Árið 2013. Og við fengum Eyþór í rauninni í pröfu til að prófa að syngja lagið. Og það öðlaðist bara líf. Sko, vídeoð mjög skrítið, ég skil það ekki. Stóra karfamálið, held ég. Stóra karfamálið, þetta ekki gríðilega. Þetta hefði getað verið að vera þetta, það hefði getað verið makrill. Ríðilega makrill, þá er allt orðið vitlust í Evrópu. Árið 2014. Burtu með fordóma og annan eins og sóma. Verum öll samtaka, við verðum að meðtaka. Og ég hafi taka það, þá má ekki að. Okkur langaði að finna eitthvað svona kompo sem að geti virkað. Þú veist, við vorum með hugmyndir eins og hérna, Stepp og Eyði, gott kompo. Mookie Son og Leilo, frábært kompo. En svo kom þetta snildar kombo Skálmöld, Ham, Botleðja, Dr. Spock og Enzími. Þannig að þá var þetta eiginlega komið. Árið 2015. Þessi
svo svolítið kannski að viðbröðunum að þetta kom mjög óvart og ég held ég ætlaði bara að tapa mér þegar það var tilkynnt. Það lagið Unbroken! Árið söngvakeppnin í 30 ár í tali, tónum og myndum, laugardag á RÚF.